Ուրբի պիտի դանիս մեզ հիմա։ Մենք էլ նկարվենք։ Love. Il va nous emmener se balader pour l'instant. On va se balader et on verra sur le chemin qui on va rencontrer. Գավառներից եկել են այստեղ վերաբնակեցվել են նորից այս գյուղը աճել, բարգավաճել, բայց դրանից առաջ հաստատ բնակություն էլ եղել է։ Հա, այսպես։ C'est une histoire qui date du début du 19e siècle, quand les Arméniens avaient été... Parce que les Arméniens qui vivaient ici étaient sur la ligne de front entre les Perses et les Ottomans. Du coup, ils ont été déportés en Iran. Mais au début du 19e siècle, avec l'accord du tsar, ils sont revenus. Et ici, il y a des pierres tombales qui datent de 500 ans environ, du 17e siècle, autour, enfin pas dans le village même, mais enfin autour, dans les collines environnantes. Le village avait plutôt une fonction défensive, enfin pas le village en soi, mais toute cette région. Et la population de ce village est originaire du nord de l'Iran, des régions dits de Khoy et de Salmast, qui sont toutes au nord de l'Iran, près de la frontière arménienne. Քանի ադնեյվեր խանութ բանեք։ Քանի տարվա 12 Donc lui il est né ici et ça fait 12 ans qu'il est propriétaire de ce magasin. Իմ համար շատ մեծ տպավորություններ եմ ունեցել, որովհետև ծնունդս լավ անցել ու ես այս տարի ավելի տպավորված եմ, որովհետև ավելի շատ եմ ինչ-որ բաներ հասկանում այս կյանքից ու այդ իմ համար մեծ բան է։ Elle a été très émue de sa fête d'anniversaire et en gros elle dit aussi que cette année elle a pris plus conscience de choses dont elle n'avait pas conscience avant forcément. Voilà. Et elle en est contente. Ես Աննա Ավետյան եմ, 13 տարեկան, ապրում եմ Ուց գյուղում, սովորում եմ։ Թերորդ դասում։ Ուց գյուղ Սովորում եմ Ուծի միջնակարգ դպրոցում, փոխադրվեցի 8-րդ դասարան, շուտով կլրանա 14 տարեկանից։ Elle dit qu'elle pourrait passer le concours du conservatoire. Situation don't seem so goddamn smart. Situation is tearing me apart. So excuse me. Yenas! Ça fait 10 jours qu'on est là.